Tha i an seo mu dheireadh thall, nach cuir sibh fàilte air Barabal Bhorb. Ahoy, Ellen! Uill, ahoy, tapadh leibh airson a bhith nar cuideachd a-nochd. Innis dhuinn beagan mu do dheidhinn fhèin. Uill, is mise an spùinneadair as borba agus as brùideile a bha riamh a' siubhal nan cuantan. Nuair a bhios spùinneadairean eile a' faicinn an long agamsa a' tighinn, bidh iad a' dol air ais an taobh a thàinig iad. Tha fios aca nach eil chance aca nam aghaidh. Wow, borb agus bragail. Tillibh air ais airson tuilleadh fhaighinn a-mach mu Bharabal às dèidh Damhan agus Dùrag. Uill, a Bharabal, tha mi airson an-dràsta gun dèan thu dealbh den long agad. Furasta. Trì, dhà, aon, tòisich. Nise, ciamar a tha seo fhaicinn? Yeah, cheannaich mi seo bho dhuine air a bheil Seumas. Seumas. Bàta Sheumais a bh' ann. Bàta Sheumais. Agus dè... Cheannaich mi e. Ok, tha mi ga fhaicinn a-nis, tha mi a' faicinn an cumadh. Nise. An e bàta fiadh a th' ann, no? Air a dhèanamh le fiadh. Yeah. Tha cuideachd propeller air seo, mar a chì thu. Chan eil ràmhan agad, a bheil, a bheil? Chan eil, chan eil, ach nuair a tha mi ann an èiginn. Ok. Dè tha mi a' dèanamh seo? Àlainn. Sin a-nis. Sin a-nis. Bàta Sheumais agus tha àite ann dhòmhsa sin. Tha sin gu math dòigheil, sin so cuideigin a tha bragail agus borb. Tapadh leibhse, a Bharabal.